Yn Ysgol Gyfraith Bangor, da ni'n fwy na myfyrwyr a darlithwyr. Da ni'n gymuned sy'n lliwio cyfiawnder efo'n gilydd. Ein maint ydy un o'n cryfderau, felly mi gewch chi yr profiad prifysgol mawr na. Ond mewn lleoliad sy'n teimlo'n gefnogol, mae gennym ni gymaint o gyfleoedd anhygoel fel ffug lys, clinig y gyfraith a profiadau i astudio tramor. Mae'r gymuned yma ym Mangor yn wych tu fewn a thu allan i'r gymdeithas gyfreithiol. A Cymdeithas y Gyfraith yn cynnig digwyddiadau cyffrous yn aml a mae'r sîn chwaraeon yma yn wych hefyd. Mae'r cysylltiad rhwng y myfyrwyr a'r athrawon yn wych yma a mae'r gefnogaeth maen nhw'n rhoi yn wych hefyd. Mae'r grwpiau tutorialau Cymraeg yn dda iawn ar gyfer dal i fyny efo myfyrwyr Cymraeg arall a hefyd cael defnyddio'r iaith wrth astudio. Ym Mangor, gewch chi'r cyfle i rhoi y pethau ydych chi'n dysgu yn y dosbarth ar waith. Mae Clinig Cyngor Cyfreithiol Prifysgol Bangor yn unigryw oherwydd ei leoliad gwych. Wedi'i leoli yng nghanol stryd fawr Bangor, mae'r myfyrwyr yn gweld amryw o gleientiaid ac achosion gwahanol. Mae bod yn rhan o'r Clinig y Gyfraith wedi bod yn anhygoel. Mae sgiliau fi wedi gwella yn gweithio efo cleientiaid sydd o dan straen. Mae rhai o'r sgiliau dwi wedi dysgu, swn i byth wedi cael nhw, jyst yn dysgu mewn dosbarth. Mae'n darlithwyr ni yn arbenigwyr yn y maes. A felly, da chi'n gwybod mi gewch eich dysgu gen pobl lle mae ymchwil nhw yn lliwio polisi llywodraeth, yn cael effaith go iawn ar bobl cyffredin ac yn gwneud gwahaniaeth ledled y byd. Diolch i'w dysgu nhw a'i cysylltiadau efo'r diwydiant, dwi wedi cael cic gwirioneddol ar fyd y gyfraith ac wedi cael sawl cyfle gwych o ganlyniad. O holi cwestiynau mewn cystadleuaeth cyfweld cleientiau i fod yn hawliwr mewn tribunlys cyflogaeth ffug. Mae astudio'r gyfraith ym Mangor yn agor drysa i gymaint o opsiynau gyrfa, o gyfreithwyr lleol i gwmnioedd dinas, siambrau bar gyfreithwyr a rolau cyfiawnder cymdeithasol. Mae'n cysylltiadau cryf yn golygu fedra ni gynnig interneithau, lleoliadau, siaradwyr gwadd a ffair gyrfaoedd ddiwiog. Mae gennym ni gysylltiadau cryf gyda cwmnïau yn yr ardal a'r opsiwn i astudio'n Gymraeg. Mae hyn yn fantais enfawr i fyfyrwyr sy'n dymuno dilyn eu gyrfa yn lleol. Fel rhan o'n ngradd, dwi wedi bod ar lleoliad gwaith mewn sefydliad not for profit. Mae wedi rhoi digon o connections i fi o fewn y gymuned lleol. Ym Mangor, nid addysgu'r gyfraith yn unig ydyn ni. Da ni'n creu cyfleoedd, da ni'n adeiladu'r dyfodol a siapio arweinwyr cyfreithiol yfory. Cyfiawnder ar waith, dysgu, arwain a newid bywydau gyda'n gilydd.